Saludi e bene agataus cun s'atobiu de is noas in sardu de Canali Coranta. Bieus ita acuntessiri oi in dì, martis seti de austu dusumiladexiotu. Gianluigi Rubiu de s'UDC strumbullat sa Regioni in contu de polìticas energèticas. Est imbenienti s'aconciamentu, su ridimensionamentu de su tretu energèticu in Sardigna, cun Enel chi at a lassai sa diretzioni operadora de Casteddu e s'unidadi operadora de Macomer. Pagu isperas finas po sa centrali Grazia Deledda de Portovesme. Est su pistighìngiu de Gianluigi Rubiu, majori de sa truma UDC a che su Cunsillu regionali. A parri de issu, is acuntèssias s'iant podi sighiri malamenti, cun cunsighèntzias malas po is cincuxentu traballadoris ocupaus. Serbit cuncordai unu pianu tenendi a contu de is potentzialidadis de s'ìsula e de is traballadoris, no sceti de su bisòngiu de is atzionistas. E sighit, sa Sardigna est unu laboratòriu de avanguàrdia naturale e s'Enel iat a depi imbistiri resursas in sa circa trasinendi paris is universidadis. E serrat narendi, sa Regioni no est arrenèscia mai, cunforma a custa lògica, a fortzai sa manu cun s'Istadu. A s'aparai a su soli est arriscosu, alloddu su servìtziu meteoclimàticu de s'Arpas. S'Agentzia regionali po s'amparu de s'ambienti at istudiau e postu a campu un'aina po misurai e amostrai s'inditu de is ultravioletus, is radiatzionis de su soli chi podint cajonai dannus a sa peddi, is ogus e a su sistema immunitàriu. At essi a disponimentu in su situ istitutzionali de s'Arpas aundi s'ant a podi agatai is tabellas de is previsionis de s'inditu màssimu de sa diri in d-una scala intre unu e undixi. Custa aina est unu standard internatzionali fatu po pesai sa cuscèntzia intre sa genti a pitzus de is arriscus po sa saludi acrobaus amostrendusì a is radiatzionis ultravioletas chene imperai protetzionis. Agentzias medas ant traballau a custu progetu, cumenti s'Organizatzioni Mondiali de sa Sanidadi e sa Cummissioni Internatzionali po s'amparu dae radiatzionis ultravioletas. Is elicòterus de su centudexiotu, centucarantacincu interventus de agiudu in unu mesi. Is nùmerus bessius dae Air Green, sa sociedadi chi gestiscit s'elisuccorsu po contu de Areus e traballendi paris cun su Soccorsu Alpinu de sa Sardigna, aparant su traballu de unu servìtziu de importu mannu. Sa base de Su Masu at secutau cincantaduas trasmudadas, cincu in coixi arrùbiu e cuarantaseti grogu, cun is patzientis spratzinaus peri is ispidalis de Casteddu, Aristanis e Nùgoro. S'elicòteru de Terranoa, intamas, at secutau norantetres bessidas, sitantenoi de coixi arrùbiu e undixi de coixi grogu. Is patzientis, betius prus che totu a is ispidalis de Nùgoro, Tàtari, Terranoa e Casteddu. Satisfamentu dae s'assessori de sa Sanidadi, Arru, chi arremonat is acuntèssidas prus de importu, aundi sa màchina de agiudu at lòmpiu is logus prus difìcilis po su trastìgiu normali. Carloforte e La Maddalena, po esèmpiu, cun interventus finas a ora 'e noti. Satisfau finas Giorgio Lenzotti, diretori generali de s'Areus, chi est aprontendi misuras noas de traballu cumpartziu in paris cun is pompieris e sa Guàrdia Costiera. Ferias in Portescusi, is pipius andant a iscola de coxina. In Portescusi at printzipiau sa Piccola Scuola Alberghiera po trinta pipius de sa bidda. Un'idea. Acucara Don Giulio Demontis, predi de sa parròchia de sa Vèrgine d'Itria, po imparai in is pipius a sa responsabilidadi, sa cuncòrdia, su traballu cumpartziu e finas a fai economia, amostrendi·sì su valòriu de su dinari e de su papai. Is fainas s'ant a perlongai peri totu su mesi, dae su sesi finas a su bintiseti po tres dis a sa cida, aundi is scientis ant a imparai a comporai sa spesa, a spramiai, a coxinai e a presentai leccornias a is cumpàngius e a is babbus e mamas, ma finas a atendi su logu e a ddu tenni in chistiu. No ant a mancai oras de assèbiu e recreu cun pitzadas e bessias a is parcus acuàticus. Ddoi at finas una barca a disponimentu po is letzionis a mari. Sa carta de su menù at essi macarronis a sa carbonara, fritara cun crocoliga, gelau, macarronis cun pesto, petza de vitella fata a cassola, budinu, pasta al forno e bombas cun bagna. Cinema asuta de is isteddus, a primu noti in Carbònia, 120 battiti al minuto. Su de seti e finas s'ùrtimu atòbiu cun su cinema asuta de is isteddus po sa ressigna cuncordada de sa Sociedadi Umanitària de Carbònia e cun s'amparu de s'Amministratzioni Comunali. Oi in dì, martis seti de austu, A is bintunus e trinta, a che s'Arena Mirastelle de su Teatru Centrale, at essi proietau su film 120 battiti al minuto de Robin Capillo. S'AIDS a su centru de sa trama a su tempus de su printzìpiu, candu su pregiudìtziu faiat prus vìtimas de sa maladia etotu, e s'istòria de una truma de ativistas chi s'afainant po informai, preveniri e scirai is cuscèntzias ghetendi una tzerriada a sa sociedadi po sa responsabilidadi. E in custu cuadru nascit s'amori intre Nathan e Sean, unu militanti nou e unu prus studiau. S'òpera at bintu su Grand Prix speciali de sa giuria a sa de sitanta editzioni de su Festival de Cannes. Gràtzias po ai scioberau is noas in sardu, si torraus a intendi illuegus in Conali Coranta.